Alah ko. Alah 3 tahun pai marantau. Pulang ka pulang se taruih. Ndak tantu an kakok di siko lai doh. Baa caronyo yo? Kalau marantau ko ndak bisa pulang lah, gitu. Tiok pai marantau pulang taruih. Manga urang teh? Iko urang kampuang kayaknyo. Ngecek-ngecek sorang. Ah, turuiklah ka kin calo. Alah, kacau. Manga siko? Bang. Iko, Bang. Awak dari dulu, Bang, lah barakali marantau siko, Bang. Barakali baa ko? Alah tigo kali marantau ka Jakarta. Tigo kali marantau, lah bara lamo marantau? Lah ado sekitar 3 tahun yang lalu. Salamo 3 tahun tu, bara kali pulang? Awak pulang taruih, Bang. Pulang taruih? Iyo. Lah bara kali tu? Lah tigo kali. Tigo kali? 3 tahun marantau, tigo kali pulang? Iyo. Berarti ndak sukses, doh? Nah, ndak sukses tu, Bang. Caliak awak, alun tahu konsep marantau doh. Konsep marantau tu, sabalun sukses awak alun pulang lai. Abang salamo marantau alun pernah pulang lai doh. Kalau alun sukses, alun pulang lai. Baa caronyo tu, Bang? Ah, caronyo lah. Pasang bana niat tekad dari kampuang tu. Harus berpusat bana, a nan ka awak karajoan di rantau tu. Harus tahu awak targetnyo. Nah, bak kecek urang lamo ko, mande dicari, partamo tu. Dunsanak dicari, kaduo. Nan katigo, induak samang dicari dulu. Jadi, konsep marantau tu harus tahu sabagai lalaki Minang. Lalaki Minang tu di mamanyo batah. Batahnyo tingga, batahnyo manghadapi cuaca apo pun. Nah, itu. Sabagai laki-laki Minang ndak buliah ngaluah-ngaluah model ko. Kok ka pai ka ma ko? Kok marantau lo liak? Iyo. Lah tibo di rantau, marantau lo baliak? Iyo, Bang. Pulang di tanah ni, Bang. Pulang lo baliak? Iyo. Tu sudah tu marantau lo baliak? Itulah, Bang. Iduik di kampuang tu kan, sabananyo iduik di kampuang tu iduik untuak padusi tu, Bang. Ha, dek awak laki-laki ko dicari jati diri dulu, pai marantau. Nan patuik ka dikarajoan se karajoan. Pamaleh karajo nak? Ndak pamaleh doh sabananyo, Bang. Cuman mancari karajo ko bana, Bang. Karajo dicari, karajo banyak mah, tapi nan mambayia ndak ado. Sia namo di? Riki, Bang. Riki. Iyo. Namo tu harus diagiah kapanjang lo sakali. Riki, misalnyo kan. Iyo. Ri, misalnyo kan. Iyo. Riak, Ki, Kida. Riak ka Kida se kan. Baa maksud tu, Bang? Ndak maksud lah. Tu rancak. Oh. Ayo, pokoknyo dicarilah namo tu, oh, misalnyo namo awak Riki. Iyo. Ah, Riki, Ri tu Ria, Ki tu, apo lah, pokoknyo hal-hal yang positif. Ah, terus jan malu. Jan malu untuk, misalnyo awak ingin karajo dek urang, jan malu mancari karajo. Ah, ndak paralu, nan partamo ditanyo tu ndak paralu bara gaji awak tu. Jan takah nan alah-alah. Ditanyo dek awak, baa lai namo ang karajo, bara gaji awak, dah ndak itu doh, dicaliakan kualitas awak dulu, yo kan? Dicaliakan kamampuan awak bakarajo dulu. Ha, baru ditanyo. Ndak lo ditanyo doh, bia inyo manilai, salanjutnyo urusan Tuhan. Iko indak, malah ado urang bantuak manarimo panggilan kerja misalnyo, sarjana Riki misalnyo kan, Iyo. dari kampuang. Ah, sudah tu, di siko urang manelpon, "Eh, Riki, ka karajo atau indak?" "Ayo." Ah, interview dulu. Masa interview dari kampuang lah batanyo se, "Bara gaji wak, Pak? Ah, baa caro iduik wak di rantau, Pak?" Itu salah. Samo dek mangaleh. Ah, banyak urang kadang-kadang ijazah ndak ado lah. Ah, ijazah lai sarjana, tapi ingin mangaleh. Ah, diimbau urang dari rantau. Ah, nan batanyo gaji dulu. Tibo se alun lah, karajo se alun lah, ah, gaji batanyo. Ndak itu dulu ditanyo lah. Anggap urang nan ka mambaok awak ko dunsanak awak dulu. Anggap nan urang ka mambaok awak ko mande awak dulu. Jadi, awak ikhlas untuk mangarajoan sasuatu. Ha, barulah sasuatu tu, apo, manuruik ka kahandak pikiran awak. Baru sasuatu tu manghasilkan sasuatu yang lebih baik, gitu. Jadi, kalau pulang baliak, pulang. Beko di kampuang marantau, mangaluah lo baliak. Mangaluah. Deh, ah, karajo. Beko marantau, marantau deh, ah, nan ka dikakok, ndak ado nan bisa doh. Nah, itu ronyo kalau bajanjang naiak, batanggo turun dari kelas satu dulu. Misalnyo kalau di rumah makan, karajo, ndak baa doh, karajoan se nan bisa dikarajoan, mangapel, kalau mangaleh baju awak. Ikhlas se karajo, beko lamo, lamo, lamo sesuatu akan mangatur. Ha, itu. Iyo. Nah, itu konsep marantau. Jadi, pergaulan nan elok-elok se, pidareh jan dipakai dari kampuang. Ha, awak bajogok-jogok silek tu, bacaliak-caliakan silek, awak bajogok, awak preman di kampuang, jan dicaliakan, tibo di rantau ko dirubah. Marantau kan judulnyo hijrah. Contohnyo kayak Nabi Muhammad dulu nyo pai hijrah kan. Nyo Nabi Muhammad tu pai hijrah untuk merubah. Karano di Makkah ko ndak mungkin dia menyebarkan agamo Islam, hijrah den ciek dulu. Nah, katiko nyo hijrah, nyo jadi urang berpengaruh di Makkah. Model itu lo konsep merantau. Ha, lah, jan mangaluah jo lai. Tiru abang ko. Iyo. Abang ko selalu, abang urangnyo itu lo. Salamo marantau emang ndak pulang-pulang. Ndak pulang-pulang abang no. Alah bara lamo bang marantau? Awak bara lamo marantau? Iyo. 2 minggu baru. Oh no!